ni andar phayo o bisi ni mung khangka lewasora orne kaisa kami gorjontila kami go or kaisa borok thija ke thimani krip 4 din ya 5 din ni thangka Kora sotiri borok phai de kisa or noro em je obosta saya haibe sotiri phai sung kaisa suba suruna ne paita sini korbuk certification di promotare turki oro o kabini kaisa sini chairman tongo di promotare chairman kebini thuru dekai cover makha bono sabaika ekdom gorib hini iko taksini kus unglogono togo binino ekdom saya sugmukha baitan sini mukha baitan mukha emon je obosta saya ke sotiri phai sini di promotare kisa subasu diri pekna sungje sini bubagra samani sini bubagra je ideology to te khlaimani oro musulman chakma hindu jamatiya debarma hene heke naiya je bubagra je saklemani oba heke ken sung kono party bai sung divide kori kono jati bai sung divide kori sini yago je information sopake heke sung joto jagara sung subasu diri oro party no kono beta bet kori jati beta bet kori o thaithangni mung ka Bini mungkai bali chan chakma bini mungke o saidi nagi songsar yakari thangka kisung jokote khobor mane kisung bini phai interview bola leka amnor ni tini ni je porno chuba family chuba mung ko tam tam onor jaka tini borno phai mairong ri phata ri ke to bisa ke thogro je nangmani sung je masa jara sung borno ri